Même natif yo fait erreur nan 3 mots sa yo. There, and there. Moun yo kon ki sa ap ese di avec mot yo, mais les ap ekri yo fait erreur nan façon yo ekri yo. There, c'est contraction they are. Yo se ou bien yo. Yo content. They are happy. They're happy. Yo intelligent. They are intelligent. They're intelligent. Their, T-H-E-I-R, vle di pou yo ou bien pa yo. Their mom, maman yo. Ou bien their book, liv yo. She went to their party. Lal nan fèt yo a. Fèt la e pou yo li. Their party. And there, vle di la ou bien la ba. I went there. Mwen te ale la. Sa, se diferans la.